Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang ih plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai mơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta ƀuh kơ tơlơi tŭm glŭm tơlơi hơdip ră anai. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ ta kơƀah lu ayŏng adơi plơi pla. Khă dah ta tha drơi ta mơ̆n. Khă dah ta mdrŏng sah ta mơ̆n, khă dah ta lĕ ta rơgơi ta mơ̆n, samơ̆ ta kơƀah hĭ tơlơi gum gôp jing đu đač mơ̆n. Anŭn tơlơi gum gôp anai mơi ƀuh ră anai mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan anai lĕ. Lu ta. Kơ tơlơi hrơi năm brơi, blan năm dih, ră ruai ta lĕ ta yơh hmâo tơlơi đaŏ, ta lĕ ta yơh hmâo tơlơi khăp. Samơ̆ tơlơi đaŏ, tơlơi khăp ñu dŏ ƀơi bah đôč ñu ta ƀu sang. Tui kâo kiăng ră ruai biă tui hlâo dih ta ƀuh laih, tơm blan laih tui Y Quynh Bdap. Ñu dŏ sang krư̆ mơnă, laih dơ̆ng Thái Lan mă tơ ñu. Tăp năng lĕ hĭ kơ mơi kơdŏng hiư̆m pă ñu lĕ. Pơ anai wă Quynh yua kơ kơ ƀu ur ruai. Anŭn yơh kơ mơi kiăng hmâo mơnit mông mơ̆n, mông anai mơ̆n kơ mơi kiăng lĕ kơ lĕ abih bang hlâo tơ ta hiăp ayŏng adơi plơi pla. Ta khŏm pơñen abih bang bruă hơdră. Laih dơ̆ng pơñen laih hiư̆m pă, ta pơñen kah ta ƀuh yơh, keh găl. Yua tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn. Tơdah ta hơdip, ta ƀu hmâo ôh tơlơi phiăn. Jing mơnuih anai lĕ jing đu đač mơ̆n. Arăng ruăč hlâo mơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi phiăn mơ̆n. Hmâo tơpul, hmâo găp mơ̆n. Mă ñu hmâo tơpul, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn yơh. Yua tui anŭn yơh ră anai lĕ, tui ta ƀuh lĕ. Hlơi hmâo tơlơi găl ră anai. Tơlơi găl lĕ jing ƀing met wa khŏm tuăt ayŏng adơi plơi pla ta pơngao dih. Kơnơ̆ng ta lĕ pĭt hră đôč, ñu ka ƀu djăp ôh ayŏng ƀu sat. Ta khŏm ming hrơi ta pô, dah drơi ƀô̆ drơi pô. Ñu ka tui. Anai kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta ră ruai ră ƀing dŏ. Ngă kơnŏ Yuan hiư̆m pă. Či ră ruai đĭ, huĭ păt klĕ Việt Nam ƀu tui. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kơ bruă hrơi năm brơi blan năm dih hiư̆m pă ta kiăng dŏ, ta kiăng ta dŏ Việt Nam, lŏn ala dŏ hăng Yuan kơ ta kiăng dŏ čar Mi anai yơh. Pơ lĕ dŏ čar Mi kiăng klĕ dŏ. Tăp năng đah ning kơ ană, đah ning kơ bơnai. Pơning bơnai ta ană ta ƀu lañ bơnai ta nao pơ dih. Ning ană ƀu lañ bơnai ană ta pơ dih. Yua kơ ta ƀu kiăng ƀu ngă lĕ. Yua anŭn kơ mơi rơngot ƀơh, mơi ră ruai krăp mơnit mông ƀơi sem lăng. Yuan ră anai ñu hŏk ai tăm anai Yuan ñu kơtưn, ñu lăng ană ƀôn sang Dega ta lĕ, ƀu hmâo pô hlơi lăng. Yuan anai ñu sua mă. Yuan anai ñu ur brơi. Yuan anai ñu pơkơdơ̆ng brơi. Pơ ta ană biă ta pô, phung djuai ta pô, ta ƀu pơkơdơ̆ng brơi ôh. Tăp năng huĭ Yuan thâo. Lĕ anŭn yơh. Lăm tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Ih ƀuh. Anŭn lĕ hiư̆m pă. Tơpul Y Quynh Bdap, tơpul Y Duen Bdap. Nao. Lăm kơ krih nao ur. Tăp năng lĕ tơgơ̆ ur ƀu djơ̆ ôh. Lĕ pơtơlơi anŭn soh ñu lĕ. Pơ anŭn anai ur anŭn lĕ pô tơ klŏm păn năng sang lĕ ƀơi lĕ soh ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kơ mơi ƀuh ră anai lĕ, ƀing anŭn ur kơ mơnuih suang thâo khăp ƀôn sang. Pơ ƀing mơnuih tơ klŏm păn thâo ñik nanao anai yơh. Ƀrư̆ tha ƀiă ñu djai tui, ƀiă kơ tha ñu djai tui anŭn yơh bruă ñu. Ñu thâo mưč rơđôč, ñu thâo ngă kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla anai ñu kâo ñu lĕ ih tơpul hlơi lĕ. Anŭn kâo lĕ tơpul, kâo hmâo tơpul, kâo tơpul kơ ƀôn sang đôč. Tơlơi hơdip kơ mơi tơpul ră anai lĕ, mơi ƀu kiăng ôh mŭt tơpul anai hil tơpul dih, mŭt tơpul dih hil tơpul dih. Mơi ƀu kiăng ngă tơpul anŭn. Yua kơ lĕ mơi thâo ană mơnuih ană ƀôn sang Dega ta. Mơi ih mŭt tơpul ñu lĕ kiăng sa hiăp brơi kơ ñu yơh, sa bơni brơi kơ ñu yơh. Rơngiao mơ̆n anŭn ih ƀu dưi hiăp tah. Pơ mơi yua lĕ Yuan yua truyền thông ta lĕ tơlơi pơhing, tơlơi pơhing ƀu thâo ruah ƀing tơlơi dăp, ƀu thâo mơi pơdah pih. Rĭ kơ bruă lăm čar. Pơdah tơlơi soh, mơi lĕ soh, hiam mơi lĕ hiam. Mơi jing dŏ đang yŏng đôč. Mơi ƀu djơ̆ pơphat kơđi pô anai, ƀôdah pô dih ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm kơ mơi yet lĕ, ră ruai ră brơi ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh. Klă thâo pơñen kơ hơdră, tơpul tơlơi tŭm klŏm ră anai. Tăp năng lu mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta ñu mưč, ñu hil kơ mơi, samơ̆ mơi ƀu hil kơ ñu ôh, bơni tơ ih, pih păng tơ ih, mơi hmâo bình luận kơ mơi, lĕ ră ruai kơ mơi. Samơ̆ hiư̆m ƀơi mơi ƀuh, hiư̆m ƀơi mơi pơhiăp tơ anŭn yơh. Tơdah ih krăp lăng lăng, huĭ kơƀah, kơƀah kơ mơi anai ră ruai ƀu djơ̆, ƀu găl ôh ih lăng. Hlơi ƀing thâo pơkă phung, ñu ƀu ngă bruă đĭ čar ôh. Pô dih ñu lĕ Yuan, pô dih ñu lĕ Yuan, pô dih ñu lĕ Yuan, pô anŭn ƀiă ñu djai yơh. Yua hơget lĕ? Ñu ức, Yuan pia ức chế căng thẳng tơlơi pơmĭn ñu. Ñu či ngă hơčâo ñu ƀu tui anai. Pơ ñu kiăng ngă lĕ arăng ƀu hmư̆ ñu. Yua hơget arăng ƀu hmư̆ kơ ñu? Arăng ƀu hmư̆ ôh kơ ñu yua hơget lĕ? Ñu hiăp pha ngă pha. Ñu thâo hiăp đôč ñu ƀu ngă ôh. Lu ană mơnuih ta ră anai. Wơ̆t pơ Thái kơ, wơ̆t Việt Nam sĕ, wơ̆t pơ Mi kơ. Hiăp ƀu lĕ dah. Hiăp đơi sĕt amen, hiăp đơi sĕt amen, đơi yơh, lĕ ñu đaŏ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn pap ñu yơh, pih păng prŏ. Đaŏ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, met wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp tơlơi ƀu djơ̆ kâo lĕ kâo pih păng ôh, lĕ hlơi pô ñu đing, hlơi pô ñu thâo kah tơdruă. Anŭn tơlơi anŭn mơi ƀuh met wa. Rĭm čô ta anŭn ta hmâo sel đôč pran jua, Yuan lĕ ích kỷ, samơ̆ anŭn tơlơi ta ích kỷ lĕ mơnuih tuai kơ, ta klih kơ. Kơ tơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ sa kơ pơ Việt Nam dih ta ƀu dưi ngă anai yơh, ƀu dưi ur krao brơi ôh. Hơi ta ƀu dưi ngă, dah kơ sam ta kơ pơ anai dŏ anih trại tị nạn lĕ. Ƀu hmâo ôh. Jao lĕ kơ Yuan yơh, jao kơ rơmung yơh. Ƀing Yuan ta mĭn pơjing ta, brơi kơ Yuan ta mă djru kơ ta. Anŭn ur kơ ta hiư̆m pă ta. Anŭn yơh mơi ruă ruê tơlơi anai, kơ tơlơi đŭng, tơlơi ruă ruê, tơlơi Jrai New Free, tơlơi pih păng ƀôn sang ta ƀuh klă. Thâo pơñen, kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ră anai lĕ ta khŏm ngă kah ñu hmâo. Nao kơ ñu truh. Hiăp kơ ñu hmư̆. Ur kơ ta thâo. Hlơi lĕ ƀuh ba bang ta anăm ur ôh. Djai lah. Anăm nao ôh, djai lah. Kơ tơlơi djai, ih ƀu djai mơguah tlam djai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn plơi pla. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ mơi ƀu djơ̆ pơgŏ pô dih, pơgŏ pô anai, mơi kiăng čih sang ană ƀôn sang Dêga dŏ kơ lĕ kơnap, dŏ tơlơi mơak. Brơi ta lăng, dŏ bruă tơlơi hơdip. Ră anai kơ čih. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn ala. Hơdip lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi ôh hiam biă mă. Pih păng bruă yua hăng tơlơi đaŏ. Yua kơ kâo ruă ruê lĕ, kâo tŭ tơlơi đaŏ lĕ, tơlơi đaŏ yua ta thâo tơlơi krăn Ơi Adai. Yua anŭn yơh. Ƀu djơ̆ kơ mơi tui ruă ruê pô ayŏng anai, ayŏng adih ôh, ruê ôh, črâo pô dih, črâo pô anai, hmâo mơi ruê kơ pih păng. Yua anŭn tơlơi pơhing anai, yua kơ akŏ mơi dưm Jrai New Free. Hlơi kiăng pơhiăp, mơi brơi pơhiăp yơh. Hlơi kiăng tơña. Hlơi kiăng hiăp, mơi brơi hiăp, hlơi kiăng tơña, mơi brơi tơña yơh. Pih păng prŏ. Free là tức là free, free là tự do, Yuan lĕ freedom. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai, kơ pih păng ayŏng adơi plơi pla, met wa khŏm duôn ƀôn sang. Čang čai ta hơdip anai, brơi ta hiư̆m pă ta thâo lăng, ană čô, kơnung djuai ta pô. Khă dah tui Y Quynh Bun Dap, ñu mă bruă kơ Yuan ta mơ̆, hrơi ta brơi plơi anăm dih. Samơ̆ bruă ñu lĕ bruă ñu, samơ̆ ta ƀu thâo lui ôh, mơnuih Dêga ta pô. Anai ană ƀôn sang. Huĭ dah ih lĕ ƀuh ñu mă bruă Yuan, jao kơ Yuan anai ñu, ƀu djơ̆. Lŏn rơngai tơlơi mơak kơ Yuan ñu kăn čang lơi. Ană Đê ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu kuat ană plơi pla ñu pô. Tui kâo pô dŏ pơ Thái anai. Ih ƀuh. Kâo Jrai, lu Yuan. Dŏ sa krư̆ hrŏm mơi, lu mơ̆ kâo thâo ƀing ñu, ƀing Yuan. Hiư̆m pă? Hmâo mơ̆? Tui ta juăt kơ ñu, ñu ƀu lañ ta. Hmâo mơ̆ Yuan, Yuan ñu ƀu lañ ta? Hmâo. Yua kơ lĕ ñu mă ană ƀiă ñu pô hlâo. Ih, tơdah tơ ñu thâo hmâo mơnuih tah anŭn. Mơ̆ng anŭn ñu tui mă ih. Mơ̆ng anŭn ñu bơni lĕ kiăng ih bơni kơ ñu. Tơdah ñu hơdip tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ih lăng ƀu djơ̆ tui anŭn. Pô dih tŭ, pô dih ih lăng yơh. Riêng mơnuih lŏn čar Việt Nam, Dêga ta pô dŏ pơ anih Tây Nguyên ta lĕ dŏ pơ Thái anai. Yuan phrâo rai 2 thŭn 3 thŭn nao. Hmâo phrâo lĕ, ha blan dua blan nao. Pơ anai čri pê dŏ kơt ta ƀuh mơnao ôh lĕ. Lŏn čar ta tŭ ngơ ta lĕ. Ih ƀuh. Yuan lĕ ñu phara ană ƀôn sang ta. Ayŏng adơi tui Y Quynh ƀuh yơh. Biă mă ñu ta lĕ Y Quynh đấu tranh tăk tĭt tăm tui ƀuh yă anai yơh. Tui Bắc Truyển ƀuh yơh. Bắc Truyển hiư̆m pă, arăng nao mă mơ̆ng sa krư̆ hlâo rơbia nao čar Mi dih. Ih pô ƀuh yă hiư̆m pă. Ih ƀuh yơh. Ih Vô anai hiư̆m pă. Ih Krĕč hiư̆m pă. Ih Blang anai hiư̆m pă. Ih ƀuh mơ̆. Hmâo tlaih tơ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ta mơ̆ mĭn ôh lĕ Yuan ñu, ñu mă bruă Yuan ñu dŏ hăng Yuan, Yuan tlaih ñu hmâo ôh. Anŭn anai mơ̆ng anai yơh kiăng ta pơdah tơlơi khăp kơ ta ayŏng adơi plơi pla. Ta lăng, pih păng bruă hriă. Sui laih kơ mơi kiăng ruă ruê tơlơi anai. Samơ̆ mơi mơnam kiăng pơdŏp mơ̆, samơ̆ mơi mơnam añ ôh. Mơi ƀuh ană ƀôn sang ta ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Kơsam tui kơtŏ tui yơh tơlơi pơmĭn tui ñu. Kơ sa huĭ kơ djai yơh. Nao kơ tơlơi lĕ huĭ kơ djai yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn kơ mơi mă lĕ kơ anŭn hlâo dêh ta djai mơ̆n. Ta ih lĕ ôh, ƀu huĭ arăng hil, hlâo dêh arăng mơ̆ng, ih lĕ arăng hil arăng ta, ră anai arăng hil ta laih. Yua arăng hil yơh arăng kiaŏ pơdjai ană ƀiă ta, yua arăng hil yơh kiaŏ prai kơnung djuai ta. Đa dŏ čar dih, dŏ čar anai, anai ta tơƀuh lĕ. Anŭn yơh mĕt wa ah, ayŏng adơi plơi pla khăp ing ah, mơ̆ng anai kơ mơi tơlơi čun anŭn ruai abih bang ayŏng ƀôn sang. Tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ pơhiăp abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ tŭ čar Mi ôh. Mơi hiăp pô hlơi thâo pơkơdơ̆ng, pô djă bruă. Pô hlơi ƀu thâo hmâo gum gôp ôh. Gôp ƀơi ƀah ñu đôč. Khăp ƀơi ƀah ñu đôč. Đaŏ ƀơi ƀah ñu đôč. Ñu anŭn ƀing ih rơweh đuaĭ hĭ. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anŭn ƀing anŭn. Ñu dŏ mă kơnuk Yuan anŭn. Ƀơi ƀu djơ̆ pơhiăp abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ôh. Rơkâo khăp pap abih bang ih mơ̆n. Kơ tơlơi mơi tơlơi anai. Ai ñu tŭm mơi pơhiăp anŭn lĕ pô lĕ, pô pơhiăp, pô ruă ruih hăng mơi. Lĕ pô pơkah phung anai ñu thâo, ñu hmư̆ tŭm mơi pơhiăp anai ñu thâo. Anai ayŏng adơi ƀôn sang. Huĭ dah kâo hiăp, ka ƀu djơ̆ ka ƀu găl ôh, rơkâo ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng dah ih hmâo lĕ Facebook kâo Thuan Siu ih čih, hiăp trực tiếp kơ mơi, laih dah ih kiăng pơhiăp, hăng kơt ka ƀu djơ̆ kơ tơlơi pơhiăp anai mơ̆n, hiăp hăng mơ̆ng tơlơi pơhing anai, mơi mơđung brơi ta ƀă mơnuih hlâo thâo, ană ƀôn sang. Bơni ƀôn sang khăp ing.